Stûntgiter. Wow. Oh jong, oh, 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 oh. Wat der wetter yn? We gean derút, Sake. Oh, oh. Wie it leuk? Ja. Jelle, fûnst it ek leuk? No lekker dûse? Gean we lekker dûse, dan gean we nei hûs. Ja. Goeiemoarn, in nije dei. Ja. In nije? Ja. Vlog. Is it in lekker appeltsje, hé? Wêr bist? Wêr bist? Hoe is it? Hoe is it mei dy? Goed? Moai. Ik ha krekt de flachjes oan kant helle. It feest is dien, it spul is opret. Iel is moai oan it boartsjen en oan it appeltsje iten. Poes is yn 'e hûs. Undertusken bin ik wat vlogs oan it uploaden, wat teksten en spul. Dus ik kin sjen, sa wurket dat. Sit ik hjir moai. Bin ik toch ticht by Yldau. Kin ik in bytsje in eachje yn it syl hâlde. En wy binne noch net wer fierder gien mei it poppehûs. Yldau is al wol drok oan it boartsjen. Dy boartet gewoan foar it poppehûs. Dy bern dy meitsje hun net sa drok. Dus dan meitsje ik my ek mar net drok. It sil fansels klearkomme. Sake is nei fuotbalskoalle Noord mei Jelke. En fan 'e middei stiet op 'e planning om nei it swimbad yn Joure. Dus Sake ropt al wiken en wiken fan ik wol nei it swimbad, mar toen wie dit der, toen wie dat der, toen wie er siik. Nou ja, en no eindelijk, wy seinen it is ek wol even tiid foar wat quality time. Wy hawwe hieltyd in protte drokte hân, in protte minsken oer de flier, allegear hartstikke leuk. Mar it is ek wol hiel leuk om even wat mei ús fjouweren echt te dwaan. Dus nou, nimme wy him aanst mei nei it swimbad yn Joure. Hey, ik soe sizze ferjit net te abonnearren en te liken. En ik nim jim hjoed wer mei. Oh. Sa, Sake noch in krûpie. Tink dat poes syn sturt, har sturt. Sake, hiel leuk op de bedsje. Lekker koesen meid, oant sa. Tot straks. Moatte we de ûnderwetterkamera ek mei ha, Sake? Ja. Dat is wol leuk, toch? Want dan kinne we ek mei wol ûnder wetter fleane. Ja, de wyldwaterbaan en ik dy gliidbaan mei dy ban. Mem nimt mei. En we hiene noch hiele leuke kaartsjes foar Ylda har jierdei noch. Is it net leuk? Is moai. Dizze is skattich. Ylda. Jo swimme? Sin yn? Klear foar? Ja, ik ha de hik. En Sake hat twa tuskenút. Ha jim dat al sjoen? Hihi, goed jonge. En hast de hik? Witst watst sjonge moatst? Ik en de hik gingen over het meer, ik kwam terug en de hik bleef weg. Sjong mar ris. Nee, dat helpt net. Let's go! Ylda, wat is der? Wat fleant der? Loftballon? Wêr is er? Wêr is er? Achter de beammen, dêr komt er. Wêr is er? Sjochst him? Dêr! Wêr is er, Ylda? Dit is regie pakken oer de wedstrijd. De derde Sjochst him hjir, neist mem. Die voorzet van Saar, ja, die komt krekt net lekker oan. Sjochst him, Sake? Ja. Ja, dat hier een vingertipke. A few moments later. En we binne der. Swimfun yn Ljouwert. Yn de wildwaterbaan. Oh, ja, mar we hawwe ek bûten wol lekker fris, hé, Sake. Dat is dêr, achter dy stien. Achter dy stien, dêr, hè. Sa wol se dy fan sa dat er net te folle komt. En wat sjonge we dan aan? Ik spring, spring, spring sa fan 'e kant. It swimbad wetter yn. Ik swim, swim, swim dan troch de ring. Ja? Want ik bin ek fan dy dûkplanten. Swimme! Nee, mar ik bin ek fan dy wedstriiddûkplanten. Oh, leuk. Ik kin wol even net beide dûke. Oh, sil ik even myn telefoan opsykje? Ja. Tickets. Mei ik dan as earst der trochhinne rinne? Gewoan ien kear? Mar per kear? Ja. Oh, no, mei Sake earst. Ik wol even waskje. Dus krijst straks. Moatst mar al byhâlde. Goed ding. Ja. Ja. Doe mar. En wachtsje noch mar Ylda. Hoefolle hast dan? Doe mar Ylda oars. Ja? Ik lûk wol foar Ylda oan. Oh, it giet it bêste fan my. Lukt it allegear ticht? Ah, it komt altyd moai mem. Ja. Ja. Oh, ja. Ja, en no mem. Soe ik even mei? Do. Der is noch ien dan. Ik sil der trije skippen. Nee. Oh, wacht, Ylda weer. Ja, ik bin binnen, hear. Knuffel. Goed zo. Ja, sa kin it ek. Oeh, lekker waarm. Lekker, lekker. Dit is toch wat goeie lear, jonges. Ik fyn it sa leuk, hè, swimmen. En ús bern gelokkich ek en Jelke ek. Dus fierste lang net dien. Ik fyn it hjir sa leuk dat, nou, foar Sake binne dan echt dy gliidbanen en dy wildwaterbaan is hjir. En foar Yldo is dit pierebad gewoan echt perfekt. Gewoan, kin se moai lekker yn boartsje en ek in glysbaantsje. En dêr fernuveret sy har gewoan hiel moai. Ho, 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 net oer de, alles derút jitte. Net alles derút jitte. Nee, nee, nee. We gean derút, Sake. Oh, oh. Wie it leuk? Ja. Yldo, fûst it ek leuk? No lekker dûse? Gean we lekker dûse, dan gean we nei hûs. Ja. Kom by heit stean. Lekker dûsen. Wolst der mei dûse? Nee? Nou. Hiel hyt, hè? Is er hyt? Oh. En niks, bist wol skjin. Kom mar. Do bist klear, Sake? Ik moat noch in kear ôfspiele. Oh. Nou, spiel mar lekker ôf. Gean we omklaaien, jong. Dy swarte tas is fan jim. Jongen, niet! Ja, dat sei heit ek al, ja. Ja. Doch ris in oaren foar har oan dan. Ik tink dat dy ek hyt wurdt, hear, tink ik. Wetter? Op nei hûs. Do swembad. Do swembad. Hey, dit dier is yn de klip ek foar swimdiploma, hey. Maar ik bin te lyts. Ja, dat is ek it leechste wat kin, tocht ik. Goed derom. Ja. Wat drûger as earst. Ja, wol wat drûger as earst. Wol handich dizze doar. Ideaal, hè? Giet automatysk iepen. Krekt wat. Nou jonges, wy binne wer thús. Oh jeetje. Dikke crash. In crash. We sille noch eefkes in tosti ite en de Formule 1 sjen. Sake mei de start even sjen en Yldo en dan gean dy oan op bedsje. En dan ha wy de lêch ek wol út, tink ik, hè? Nou al. Nou, bist wol wurch fan it swimmen. Hey, wy soene sizze, fûnst it nou in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tomke omheech en ferjit net de tsjilk te downloaden foar dyn tablet of telefoan. Oant de nije tsjilksvlog! Hey, hoi!